Khai le, Zogam sung le mun tuam gam tuam a om pianpih Zomi sanggam u le nau nu le pate, i biakpa Pasian hehpihna hangin ah tuni in i thuman tangkona a nitak kuana ciang dong Topa in hong kalsuan pei man nakpi takin i lungdam hi. I hunte nidanga hawmthawh vive hi a, tun hawmthawh om lo dingin ah tun Pasian min phatna tawh i hunte panto ding hi hang. Tua ahih manin sanggam u le naute, hun hoih hun pha i ngah sungin Topa min phat khawm ding hi hang. Tu-in ah i omna tek panin ah lukunin Topa tung ki-apna thak khat nei masa ni. Topa Pasian, nangma thuman tangkona nitak kua vilvel nangman nong zawhpih. Tun a nitak kuana ko mual khum thei ding hi ta ung, lungdam mahmah ung. A beisa hunte nong zawhpih mah bangin a nitak kuana zong nangman nong hehpihna tawh hong kalsuanpih in thupha hong pia in. Nangma ompihna hong ngahsak in. Min phat ding na tate ahi zongin, cidamna thugen ding na tate ahi zongin, live panin hong en na tate khempeuh tungah ka kisap uh lei thupha, van thupha hong pia a, ka nisim nuntakna uh nong kalsuanpih ding lunggulhna lianpi tawh ka Topa Jesu min suang i thute ngenin kong ki-ap uh hi Topa Pasian aw. Amen. Tu-in ah a masa penpen in Pasian min phatna Siamah Vung Hoih tung pan sam ding hang a, tua khit tak ciangin ah Sia Muanpi in hong zom to pah ding hi. Lia le tangte masak dih ni maw. Siamah Vung Hoih i biak Topa min tawh sam to pah ni. A hun om lai cih la tawh i vekpi in ah tha la khawm ni. Zing ciang hun bang teng semin bang bawl ding ci, lai lunggelin zing vaihawm zong den ciang piang ding thei lo. I nunna tuikhu bang lel hi nuntakna, mei bang hong theng in mang ziau ding. Nuntakna hun tom lua. Sia nang tuang tung ding khamuanna na nei hiam? A hun om lai kisittel in nang bang sang pak vo. Nuntakna hun hong bei ciang kisik hang mawk napi, sul le kik thei lo ding nunna lai lunggel ding ni. Angvan in hong sapna aw, nang bang sang pak vo. Tui bawlsa kiluak kik thei nawn lo hun hong tung ding. I nunna tuikhu bang lel hi nuntakna, mei bang hong theng in mang ziau ding. Nuntakna hun tom lua. Sia nang tuang tung ding khamuanna na nei hiam? A hun om lai kisittel in nang bang sang pak vo. Nuntakna hun hong bei ciang kisik hang mawk napi, sul le kik thei lo ding nunna lai lunggel ding ni. khuasa kiluah kik thei nawn lo hun hong tung ding. Nuntakna hun hong bei ciang kisik hang a mawk napi, sul le kik thei lo ding nunna lailung gel ding hi. Angvan in hong sapna aw, nang bang sang pak vo. Tuipuasa kiluah kik thei nawn lo hun hong tung ding. Tuipuasa kiluah kik thei nawn lo hun hong tung ding. Tuipuasa kiluah kik thei nawn lo hun hong tung ding. Amen. Amen. Hai le, lungdam ei le, tuni takin ah khatvei Topa min phat thei dingin ah Topa in ah cidamna lungdamna hong pia ahih manin Topa min phat masa ing. Tua khit ciangin ah, cih ngei sa mah bangin hih program panin mate, hih program ah zong kihel thei kamin ah lungdam sawnsawn ing. In tuni takin ah kong sak ding la pen But so is respect. San Lu mate, a thulu bang mangngilh mai nge. Khekhap mate, khekhap hi na. Khat vei i leitung nuntakna ah, Topa nong tonpih mah hiam i cih hun zong, i lungkham hun zong tampi om. Topa nong tonpih mah i cih hun zong tampi om ci ni mate. Ahi zongin ah, thupi penpen ah Topa tawh i kigamlat hun ciang, i kisak hun ciang ci ni maw, Topa tawh kigamla si nge ci. Topa in hong taisan ta i tam maw ci-in ah Topa i lunggulh hun ciang Topa hong nai om mahmah hi lam i phawk dingin ah tuni takin deih masa hang. Tua ahih manin ah khekhap cih la tawh tha la khawm ni maw. A khuazinna Topa nong tonpih ci-in lungmuang takin ka pai lai ta. Sehnel tung ka kha mang zel, a khuazinna Topa nong taisan ta maw? Ci-in lungzuang thanemin ka om laitakin Topa hong kuan ahi zaw. Ka khuazinna khua hong mialin, ka pai nang thei lo ka mangin, lungtawh ding lampi ka tawn lai nawnin. Kei bawk bek hong zaw tawmsak lo, a zel lam tu tawh kiptak hong le, lampi haksa ka tun ciangin, kei hong kua in lamtawp dong hong tonpih. Sehnel tung ka kha thong suak, a khuazinna Topa nong tonpih ci-in lungmuang takin ka pai lai ta. Sehnel tung ka kha mang zel, a khuazinna Topa nong taisan ta maw? Ci-in lungzuang thanemin ka om laitakin Topa hong kuan ahi zaw. Ka khuazinna khua hong mialin, ka pai nang thei lo ka mangin, lungtawh ding lampi ka tawn lai nawnin. Kei bawk bek hong zaw tawmsak lo, a zel lam tu tawh kiptak hong le, lampi haksa haksa ka tun ciangin, kei hong pua in lam tawp dong hong tonpih. Ka khualzinna khua hong mial in, ka pai nang thei lo ka mang in, lingtawh lampi ka tawl lai nangawn in. Kei bawk bek hong zat tawmsak lo, a zia lam khut tawh kitat hong len, lampi haksa ka tun ciangin, kei hong pua in lam tawp dong hong tonpih. Tonpih in Topa in thupha pia kim ciat ta hen. Ei, lungdam mahmah ei, Sia Muanpi, Siamah Vung Hoih. Tuna ko hih lai-ah Siamah Muan Cingte, Siamah Kim Nute group le Zotung Thacial pawl khat maw. In hih la pen ka deih mahmah hi. A hun om lai-in Pasian nasep ding hanciam takah i sep saisai kei leh ute naute, i hun in manlang ciktakin manlang a ong khing zalzal mawk hi. Tua ahih manin ah koi mun koi kuamah ci loin khentuamna om lo a i hih thei tantan ciang, i phak tantan ciangin Topa nasepna kihel ni cih hih la tawh hanthotna thapiakna ong neih kawmin Pasian min phatna ong neih khawm nung. Nei khempeuh sum le pai tawh Topa nasep hi pan ni. A mangthang khate hong dingin zekai kei ni, manlangin kuankhia ni. Lawm, lungmuangin om nawn ken, Topa nasep hun pang. Mi tul tampi khuamial sung om lai hi, gupkhiatna thu genin kuankhia ta ni. Nang hong gam khempeuh kuankhia ni, thei lo pau nang kim kiangah. Saklamte Tedim, Falam, Khalkha, Khanglam, Matu, Mindat, Paletwa gamah. Lawm, lungmuangin om nawn ken, Topa nasep hun pang. Mi tul tampi khuamial sung om lai hi, gupkhiatna thu genin kuankhia ta ni. Tedim, Saizang, Sizang, Teizang, Zoci deidan om loin, ut kilenin ma semkhawm leng, Topa nasep manlang i zo ding hi. Amen. Lungmuangin om nawn ken, Topa nasep hun pang. Mi tul tampi khuamial sung om lai hi, gupkhiatna thu genin kuankhia ta ni. Ken thahatnate suang kei ni, Topa thahatna muang ni. I nasep i zawh matengin Topa neihte hun a hong pia ding hi. Amen. Lawm, lungmuangin om nawn ken, Topa nasep hun pang. Mi tul tampi khuamial sung om lai hi, gupkhiatna thu genin kuankhia ta ni. Lungdam mahmah ei. Tuna a kizomin ah Pasian min phatna khat, Ken Pasian min phatna hong nei nuam ing. Zanin ah Tedim lam pan Antioch pawlpi Sia Sangte phuh in na la hong sa kik in ci ahih manin ah hih la tawh Pasian min phatna hong nei kik nuam ing. Hih la pen Malaysia Sia Cin Baw kiphuah hi a, Siamah Vung Hoih tawh ka sak uh la hi. Inah a tamzaw in zong lot ngah ding hi manin ah ki-apna la hi, ka deih mahmah. I cihmawh i gen theih tak ciang i belh i suan ding Topa lo ngal om lo hi. I vangik hong dawn thei ding amah lo buang kuamah i belh i suan ding om lo ahih manin i haksatna teng khempeuh tuni-in Topa ko a, Topa kiang mah ah lungnopna a la thei tek dingin hih la tawh hanthotna le Topa min phatna hong nei nuam ing. Ka sum leimun na haksatna le buai teng hong tuam zel a, lametna ni zai tha tawh pai in ka pum bek zel. Lametna nei lo mite dah bangin dah in, thumin tau in ka om. Aw Topa aw, muan ding suan ding nang bek kong nei hi. Ka puak vangik, ka lungkhamna nang tung hong suan ta in, ka zingvai nitakvai khempeuh Topa nang kong ap hi, hong maisak in Topa. Hong bel ta ning, na kamciamna a kitanin, ka thinlona kawk loin sapna teng nung sik hi. Nang nong it bang hong it ding le hong angvan ding kua om tuan ding a hiam? Aw Topa aw, muan ding suan ding nang bek kong nei hi. Ka puak vangik, ka lungkhamna nang tung hong suan ta in, ka zingvai nitakvai khempeuh Topa nang kong ap hi. Hong up hong muan lana khempeuh hong maisak in Topa. Tu-in nang bek hong bel ta ning, na kamciamna a kita ning. Ka cinlohna hong kawk loin sapna teng nong sik hi. Nang nong it bang ding le hong angvan ding kua om tuan ding a hiam? Aw Topa aw, muan ding suan ding nang bek kong nei hi. Ka puak vangik, ka lungkhamna nang tung hong suan ta in, ka zingvai nitakvai khempeuh Topa nang kong ap hi. Hong up hong muan lana khempeuh hong maisak in Topa. suak van gik ka lungkhamna nang tung hong suan ta in, ka zingvai nitak vai khempeuh Topa nang kong ap hi. Hong up kong muan lana khempeuh hong maisak in Topa. Hong up kong muan lana khempeuh hong maisak in Topa. I phat Topa in minthanna in hong tansak ta hen. La hoih nono tampi zak khit ciangin tu-in ah nai 7 zong sat to ta ahih manin late ngaingai leng zong nuam sam na ven, ahi hangin ah i hun lamah pai to, pai sawm ta ni. I vekpi in ah i omna ciatciat pan nitak kha ci-in ah hong muak kik nuam ing. Kipumkhat a i thungetnate i biak Pasian in hong dawng in ah ni khat khit ni khat Pasian thu tangkonate hong gualzawhpih in tuni a tawpna ni nitak kuana hong kipansak thei biak Pasian in minthanna vangliatna tang tawntung ta hen. I thugente zaknop mahmah in, i lasakte zong zaknop mahmah, cidamna thute zong thupi mahmah in ah bang kikalin ni kua ang cing man hiam cih bang kithei man lo liang hi. Tua ahih manin ah bangbang hi ta leh i hun zong kipat hun zel ahih manin kipan to semsem ni in ah, Lai Siangtho simna hong nei ning. Mangmuhna a lian 21 a neu 7. Mangmuhna a lian 21 a neu 7. A gualzo mi khempeuh in kei tung panin a ngah ding thu in, kei pen amaute Pasian ka hi ding a, amaute keima ta ahi ding uh hi. A gualzo mi khempeuh in kei tung panin a ngah ding thu in, kei pen amaute Pasian ka hi ding a, amaute keima ta ahi ding uh hi. I simkhiat Pasian kammal i biak Pasian in a za ngai mimal kim thupha hong pia ta hen. Tu-in ah cidamna thu tawh kisai hong gensak dingin ah Sia Maman hun pia to pah ni. Khai le ute naute, tuni-in ah i biak Topa hehpihna hangin ah khatvei cidamna thu gen theih nadingin ah i biak Topa in cidamna hong piak manin a masa penin i biak Topa min phat masa ing. Tuni-in ah i nuntakna sungah a thupi mahmah ahi, tui dawn ding bangzah takin thupi hiam cih thu hong gen masa nuam ing. A masa penpen in ah tui pen cidam nadingah thupi mahmah, mihing i nuntakna sungin ah bangteng thupi hiam cih leh a thupi lawmlo napi in ah tui dawn ding pen thupi mahmah. Mihing a dingin thupi bek tham lo in ah ganhing tuamtuamte a dingin ah thupi a, singkung lopate a dingin zong thupi mahmah hi. Tua bek tham lo in ah tui pen nisialin i dawnna tungtawn in ah i pumpi cidamna tampi hong pia a, a diakdiakin tui pen koi pan kingah hiam cih leh tuikhuk pan a kingah om a, pawlkhatte pen gamla pipi tawi kul a, tua ciangin ah pawlkhatte pen innsung pan pai honziauna tungtawnin zong kingah thei. Tua ciangin ah pawlkhatte pen guntui pan ahi zongin, tua ciangin ah sehnel gamte bangah pen tui haksa mahmah ahih manin ah Kalaute bangin tui tampi dawn in ah kha tampi khan ci dan in ah amaute in ah tui dawnna pen tawh kisai in ah a tuamtuam tui a baih om zah khatin haksa tampi om hi. Tua ahih leh i pumpi sungah tui dawn lo hi leng bangci om ding hiam cih leh lei keu lua kisa in a kitap khap mah bangin i sunga tui a kisap luat tak ciangin ah i sung teng tampi tak keu in ah tuate hangin ah cidamna tampi tak susia hi. Mi tampite in ah tui pen bangci ngaihsut hiam cih leh a dangtak mahmah ciangin ah dawn ding bekin ah ngaihsun a, ahih kei leh zasan khong a nek ciang a thak luat tak ciang bekin tui dawn ding ngaihsun leuleu. Tua ahih kei leh ni khatin tui hai khat bek dawn dingin ngaihsun hi. Sanggamte aw, tuni in ah ngaihsun un, tui hai khat tawh kuang le keu a bal mahmah a nel zihziah kikhol teng pen tui hai khat tawh hong kisawpsak leh bangci bangin siang thei mawk ding hiam? Tua mah bangin ah na pumpi sunga na sin na lungtang ahi zongin na kalate na semte dingin na hoihtak a sep theih nading le na nek na dawn sung pana gu teng hepkhiat theih nadingin tui khat hai khat tawh bangci bangin ah siang zo in ah bangci bangin ah cidam zo mawk ding hiam? Pawlkhatte leuleu tui dawn mah, a tui dawn uh pen nidang hun a gen lo in ah an nek laitakte tui dawn se, naupangte bang hi deuhdeuh. Tua ciangin ah i dawn tui pen tui khal vot tui khong dawn mawkmawk. Tua bangah tui khal vot tui khong i dawn tak ciangin ah i gilpi in tua a vot pen a lumsak kik nadingah minute hon khat a nei hon khat pan ngak photin tua khit teh a tui teng a lum khit teh an gawi thei pan ei manin i gilpi tampi tak sukha a an gawipi buaisak mahmah hi hang. Tua ahih manin ah an nek laitaka tui dawn pen cidamna tawh kituak bet lo hi. Nisimin ah tui bang dawn ding bangzah takin thupi hiam cih leh tui pen i pumpi ah i dawn kei phial zong nisial in ah i pumpi in ah zangkhia ziahziah hi. Bangte a tui bei khaikhia hiam cih leh i zunthaknate ah pen ni khat in ah hai nga le lang bang pen tui beikhia hi ci. Tua khit ciangin ah hih huih dikte man khat ah na mai ah koih inla nam lecin tua hi leh tua na hu teng pen, tui hu teng pen man ah om ding. Tua ahih manin ah i nak sialin tui hute paikhia in tui hute kidik hi cih pen i theih ding kisam. Tua i huih dikna mahmah ah tui pen hai thum bang bei hi ci. Tua khit tak ciangin ah na semin i khua-ul kai ziahziah kei. Ahi zongin khua-ulna hang tawh ahi zongin nasepna bek ta kei leh khualumna hangin zong i khua-ulte kai thei a, tua bangin ah tui ni khat in ah i khua-ulte ah hai thum bang bei hi ci. Tua ciangin ah i zun thak ciang bek hi lo in ah dailen buk i pai ciangin ah, a zun bek hi lo in ah i dailen ciangin ah tui pen paikhia ahih manin ah hai khat le lang bang peuhmah pen ni khatin paikhia hi. Tua teng mahmah gawm le hang bek zong pen hai 10 bang kim a bei hi ta hi. Tua hi leh sanggamte aw, nisialin nang tui hai khat bek dawn mawk lecin bangteng sukha mawk ding hiam cih leh a masa penpen in tui i dawn loh tak ciang i khuak i nasepna pen tampi takin va sukha hi ci. Tua ahih manin i khuak in tui om loh ciangin ah i lungsim buai in ah lungham gawp ahi zong na hoih takin ciamteh thei lo cihte piang a, tua ciang i gilpi an gawite in tui om loh tak ciangin ah a gawi dan ding hamsa mahmah hi ci. Tuate gilpite in an a gawi zawh loh tak ciangin ah i sungte khong khak gawp hi ci. Kal i nasep zong tui thupi lua kisa. Hih kal in pen ni khat in ah i site bangzah vei sawpkhia hiam cih leh 400 vei sawpkhia ngiat hi. Tua ahih manin tua si hoih taka a pai theih nadingin ah i kal in ah tui tampi dawn ding kisam hi ci. Tua khit tak ciangin ah i khukna, i liang, i thaguina i cihte pen tui a tawm tak ciangin ah bang tawh kibang hiam cih leh sette engine oil khong i zut loh tak ciangin ah manlang taka pai thei lo awk tittit mah bangin ah tui a tawm ciangin ah i khuk i thaguite tampi tak na hi. Tua ciang i sunga i lungtangte nasepna i thagui le sipuak teng khempeuh a dingin ah tui pen thupi mahmah a, i gilzang sunga nasemte a dingin pen tui pen kisam mahmah hi. I nek i dawn gute a paikhiat nadingin ah i sin i lungte na khempeuh sepna tui lo tawh bangmah kisem thei lo hi. Tua ciangin ah tui a kisap luat ciangin ah i lutang ong nat luat le pen i sungah tui kisam lua ta hi cihna sign hi pah, bell ong kitum hi pah ziau hi. Tua ciang i tui dawn a tawm tak ciangin ah i pumpi namsia, i khul namsia in zakkhate khong namsia mahmah a, i kam uih mahmah a, i paute ciang i giate nong thuak zo lo cihte piang thei. Tuate bek tham lo in ah i lungzing in ah i nasep dingte kizo lo in ah khentat dingte khentei thei lo in ah sepna bawlnate ah tampi tak nawngkainate ong pia thei hi. Tuate bek tham lo i theih ding khat ah mi pawlkhat ten ah a dangtak uh ciangin tui dawn nuam lo a, singgah tui tuamtuam, khala nei tuamtuamte dawn uh hi. Singgah a kisuk hi ci napi in tua tangah tui khal va tei zongin a khalate a nimna hangin ah i pumpi a siatna ding tampi tak hong pia a, Kawlgam bang hi leh VB tawh kibawl nam tuamtuam, Asia a kipanin ah Shap cih khong, tua ciang Cuai cih khong maw. Tua khit tak ciangin ah a min ka zot lawh zawh loh singgah tui tuamtuamte mah, tuate bang pen hong khel a phuan om ziahziah in ah, tuate i dawn tak ciangin ah sikbungte a omte singgah tui hai khat i dawn tak ciangin ah tua teng a penkhiat i gil sung pan, i pumpi sung pan ah a hoih lo teng a paikhiat nadingin ah tui hai 10 le hai 6 na dawn ciangin ah na sungah tua teng khempeuh siangkhia zo pan hi cih zong i phawk ding kisam mahmah hi. Tuate bek tham lo in ah zingsang tungin na khanlawh tungin a hoihna tui dawn bang hunin hoih penpen hiam cih leh zingsang i khanlawh tung i sungah bangmah an zong thun nai lo, i gil hawm in ah i gil a kial laitak ci mawk ni, bangmah i thun ma-in i khanlawh phet in ah tui dawn ding kisam a, tui vot le tui lum a etkak uh tak ciangin scientist ten a muhna tui vot kelkal sang, tui mawkmawk sangin ah tui lum pen cidamna tawh kituak zaw hi ci. Hi thei leh tui lum mawkmawk zong hi lo lai ding a, tua tui lum sungah tampaya pum khat pen at nen sitset ding in ah tua pen khah lehang tua in ah i sunga cholesterol a hoih lo teng khempeuh siansuah in taikhia in, a sawt lo in a thau i pumpi a, i weight te ci mawk ni, i thaute kiam in ah i body pen slim hi ding in ah mel hoih ding hi hang ci. Tuate bek tham lo in i khuak pen tui tampi a dawnte khuak pen hih lim sunga mah bangin siang kilkel in ah lim ci sinsen tua mah bangin ah tui i dawn loh ciang i khuak keu in ah tincha ganan khong kibawl, mes khong kisiam vet lo. Tua ahih manin laisiam ding na ut leh tui tampipi i dawn ding thupi. Tua ciangin ah zunkhum sikhum neite bang ahi leuleu leh a zunkhum sikhumte pen kiam hi ci. Tua khit tak ciangin ah sikhang neite zong a sikhang pen normal ahi theih nadingin ah tui dawn det ding kisam a, tua ciang i thagui teng i pumpi bup a i muscle te i thaguite dam theih nadingin ah tui tampi dawn ding thupi mahmah hi ci. Tuate bek tham lo in i theih lai ding khat a ci. Bang hun tengah tui dawn ding hiam cih leh zingsang i thawh tungah tui dawn ding hang a, zingsang i thawh ciang tui dawn tak ciangin ah thakhat thu in ah liter 2 liter 3 gurgur cia dawn ziau sangin ah ci. Hai nih dawn phot ding cih dan in ah a dawldawl dawn ding kisam. Tui tampi thakhat thu in nidang in ah liter 1 liter 2 dawn zawh pen thupi kisa mahmah. Ahi zongin tu hun ciangin ah pilna a muh thakna uh bang ci hiam cih leh tui thakhat thu in i dawnna tungtawnin i pumpi sunga sodium te thakhat thu a kiam in ah datsate kiam vat in ah i pumpi sunga i khuak i sunga tui tampi kikhol thei man i khuak in ah na a sep ding pen lihtaka manlang taka sem thei lo hi ci. Tui dawn hoih mahmah hi ta zongin ah thakhat thu a hai bang ci dia hai nih hai thumpi hai mah khot pipi tawh dawn zong hi pah lo zaw a, dawn zel khawl zel cia i dawn ding pen thupi hi. Zingsang i thawh tungin hai nih dawn ding. Tuate zingsang an i nek ma peuhmah in nai lang khial sakham tang ding hi hang ci. Tua an nek ma limlim in hai nih a tawm pen dawn ding. Tua khit tak ciang an nek khit ciangin ah nai 2 sung tui dawn nai vet lo ding. Zingsang nai 8 ah an ne na hi leh nai 9 nai 10 ah dawn nai lo ding. Nai 10 khit a sat khit ciangah dawn kipan leuleu ding in ah nai lang nai langin dawn to le cin hai thum kidawn man ding a. Tua khit ciangah sun an kine leuleu ding. Sun an na nek khit ciangin ah nai 2 sung peuhmah tui dawn nai lo ding. Sun an pen 12 in ne ci ni. Tua hi leh nai 1 nai 2 a ne nai lo ding. Nai 3 liante dawn ding kisam hi ci. Bang hang hiam cih leh tua hun laitakin i kal in na sem mahmah a, tua laitaka tui om loh tak ciang i kal pen gim mahmah hi ci. Tua ahih manin tua kikalah nitak an nek ma in hai thum peuhmah i gaih ding kisam a. Tua khit ciangah nitak an ne ding. Nitak an i nek khit tak ciangin ah bang hih lai ding hiam cih leh, thakhat thu a nai 2 sung dawn nai lo ding, nai 4 nai 5 bang an ne hi leh nai 7 khit ciang hai khat khawng bek dawn ding. Lupkuan nai 2 hal peuhmah in tui dawn nawn lo ding hi teh ci. Tua hi kei leh pen zan zun tam in ah i pumpi i mut hoih takin kimusip thei lo hi ci. Tua hi leh bangte in tui dawn tam ding tampi kisam zaw hiam cih leh mi khempeuh normal ahi peuhmah in ah a tawm pen liter 2 tui hai, ei haite tawh, man haite tawh hai 8 i dawn loh phamawh, liter 2 peuhmah pel lo i dawn ding kisam hi ci. Kuate in ah tui tam zaw, dawn zaw ding hiam cih leh aircon sunga nasemte, tuate in ah tui tam dawn zawk ding kisam. Tua khit ciangin ah ci sa lua mahmah cinate tui tampi dawn ding kisam a. Tua ciangah sungnim a a lua dente pen luakhia ahih manin tui tampi paikhia ahih manin ah a tangin ah tui tampi i behlap ding kisam hi ci. Tua ciangin naupangte zong upa zong sungtholh thei. Sungtholh ciang i pumpi sunga datsate zong tui tampi kiam ahih manin ah tui tampi dawn ding kisam hi ci. Tua ciangin ah na hamsemte, lo kho mite bek hi lo, na ham khol tawh na sem ziahziahte pen midangte sangin tui tamzaw dawn ding kisam hi ci. Tuate pen mi khatin liter 2 ei leh amau pen liter 3 liter 4 bang dawn kul. Tua ciangin ah al duh namte, ngakeu a kipanin ngapik tuamtuam al tampi duhten pen midangte sangin ah tui tampi dawn ding kisam hi ci. Ute naute aw, tui tampi dawn manin ah i pumpi sungah i khuak, i pumpi cidamna bek tham loin i mitte siang kilkelin, tua bek tham loin i si i sate ngekin kikhangno suah ding a, i site siang sinsenin i nasepnate ah resistant te, natna lungnote kidal zo dingin sun thapai lawp takin ah tui tampi dawnten pen na sem zo hi ci. Laisin mi naupangte bang ahih leh pen midangte sang tui tam dawnte pen a khuak uh hoih a, picing mahmah uh hi ci. Johan a lian 4 a neu 13 le 14 sungah hih tui bang na gen hiam cih leh Jesu in hih tui a dawn khempeuh dangtak ding uh a, ahi zongin keima piak ding tui a dawn khempeuh dangtak kik nawn lo ding uh hi. Ka piak tui a dawnte sungah nuntakna tuinak piang ding a, a nungtasak paisuak ding hi, a ci hi. I simkhiat Lai Siangtho tungtawn in mimal khat ciat tungah tui dawnna hoihnate phawkin nuntakna tui hong pia Jesu tui a dawn tek ciat ding le a cidam tek ciat ding i biak Topa mimal khat ciat tungah thupha hong pia kim ciat ta hen. Lungdam mahmah ing. Tui siangtho manphatna hong gensak ahi Siamah Maman tungah lungdam mahmah hang. I zak thute mah bangin ah zing ciangah kipan tui dawn ngei lote in zong tui siangtho hoihtakin dawn in ah, a dawn ngeingei sate in zong i tui dawnte pen tatsat lo in ah cidam nadingin a dawn ngiatngiat zo dingin biak Pasian thupha hong pia ta hen. Tu-in ah Pasian in phatna hong nei dingin ah Muancing sam ni in ah, tua khit ciangin ah i hun nei ding ahi Sia Pau Bawi in i hun om lai khempeuh amah in ah hong la to pah ding hi. kente zong nisim in tangtung zen. Zan bei ding a kita, khua vak ding a kita. Oh, na lung a kim na dia. Oh, na kha a muang ka hia. Na hihna bangbang Topan vaihawm ding hi. Oh, unau, na lung a kim na dia. Sinan zawl a nei lo, natnan zawl a nei lo, khialhnan kuamah khel lo, siatnan deidan nei lo, khialhna nasem mite nisim khial semsem ding. Thil hoih hihte sun cin in hoih semsem ding. Oh, na lung a kim na dia. Oh, na kha a muang ka hia. Na hihna bangbang Topan vaihawm ding hi. Oh, unau, na lung a kim na dia. Ni khat ni ciang Topan nangte vaihawm ding a, a thil hih bang zel uh kipahman na sang ding uh a, khu khempeuh khuk din ding, lei khempeuh kipuang ding, na ding ngam na ding hiam, tua ni mulkimhuai a. Oh, na lung a kim na dia. Oh, na kha a muang ka hia. Na hihna bangbang Topan vaihawm ding hi. Oh, unau, na lung a kim na dia. Oh, na lung a kim na dia. Oh, na kha a muang ka hia. Na hihna bangbang Topan vaihawm ding hi. Oh, unau, na lung a kim na dia. Topan minthanna ngah ta hen. Amen. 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 Aw hoih tak le lamal hoih tak tawh Pasian min pahtawina hong neihsak Siamah Muan Cing tungah nakpi takin lungdam hi. Ute naute, i Khristian hihna sungah Pasian deih banga kalsuanna bek mah tawh Khazih kilungkimsak zo ding ahih manin, nuntakna siangtho nei a hong nei Topa i deihna bang i nisim nuntakna khuavak a lakkhia takpi, ni khat ni ciang a simtham a i sepnate nangawn a vekpi-in ipcip om lo a hong kilangkhia ding hi mawk hi. Khuk khempeuh khuk dingin lei khempeuh kipuang ding a, na gamtatna tua ni hun ciang na en ngam ding hiam? Ka en ngam takpi ding hiam? Tunin hih thute lungngai khawm ding hi hang. Bang hang hiam cih leh Jesu nih veina hong kum kik ding nai mahmah ta, hun paiziate le leitungah na lamdang piang, Jesu in a hun bel thei keng ahih hang, kei kong pai ding ciangin thupiang dingte in tua bang tua bang, gal kidona, angsung khualna cih bangte, kial tung ding, zin ling ding, aksi kia ding, ni mial kha mial ding cihte in a tung nai lo bang om ahi hiam? Tuni-in kuama i khoih loh, kuama i sukkhak loh, Daila nihna sunga ama thu-a hong kiasuk suangtumpi in a gam phuh ding lian bek cian lai mawk hi. Lamet het loh laitak thang kisai bangin Pasian ni hong tung mawk leh, nang le kei nuntakna in manpha hi, lungkim ing, lungkimna ngah takpi ing i ci ngam ding hiam? Na khuk, Topa mai a khuk din hun hong om teitei ding a, na gamtatna khempeuh na mu nuam kei phial zong na mai-ah teltak dingin hong kilak ding hi mawk hi. Tua ni tak ciang na en ngam takpi ding hiam? Tuni hih thute i lungngaih kawmin, mi siangthote in vantungah kum 1000 bang na sem ding uh a, tua mi siangtho a kici ding mite i omdan zia ding le vantung kum 1000 thukhenna tawh kisai themcik khat tuni-in lungngai khawm ding hi hang. Tuni-in hih Pasian thuman tangkona hong ngaihsak leitung pumtuam a om pianpih Zomi sanggam u le nau, nu le pate tungah kong ngetnop thu in, Khristian hihna limlim tawh tawntung nuntakna kingah lo ding a, Khazih um a, a thu nungta bangah a gamta a kampau, Khazih itna, amah i gamtatna hoih tawh a leh do kik, a leh piak kik, a nuntakna a ap kik, Topa dingah a nungta mite bekin tawntung nuntakna ngah ding uh hi. I muan mahmah, i suan mahmah, pilna nei Zomite lakah doctor pipi pawlkhat in gupna kitan thei lo hi a ci zong kiom a, tan thei hi a ci zong kiom hi. Bangbang in zong upna, gupna kitan thei lo hi i cihna a langkhatah, ute naute aw, Khazih nih veina hong kum kik tak ciang na upna uh a guak suak loh nading uh, tawntung nuntakna na ngah theih nading uh, na nuntakna uh tunin kiging un ci. Tawntung nuntakna i lut loh khak ding lau ahih manin tunin kiginkholh ding, a hun zui-in, a mun zui-in Lai Siangtho mun sungah tampi tak hong gen hi. Bang hang? Tawntung nuntakna i ngah loh khak ding lau mawk hi. Tawntung nuntakna i kihel loh khak ding lau hi, patau hi, sanggam u le naute. Tua ahih manin ah tuni-in Khazih i hong piak manpha sisan i up i muanna tawh Pasian deih ding hangsan taka nungta a, Pasian deihna bang i kalsuan ding nakpi takin kihanthawn nuam hi hang. Bang hang hiam cih leh Hebru Lai Siangtho a lian 9 a neu 27na, mihingte a dingin khatvei sih seh hi a, mihing i nak leh khatvei sih seh hi mawk hi. Tua ahih manin hih sihna kiciam mawk ding, sanggam u le naute. Hih Lai Siangtho i a cihnopna in tu laitakah ihmut sihna a gen nuam hi lo a, tawntung sihna a gen nuam ahi. Tua ahih manin mihing khempeuh in hih kiciam ding ahi a, tua i ciap ma-in kiciam lo thei hi. Bang hang? Khazih sisan manpha in tua tawntung ciamsiatna tawh i kipelh theihna in amah um a, ama thu banga nungta mite, khuapi siangtho sung lut dinga a nuntakna a kipua, Khazih thupiakna sawmzui a, a teci panna a lenkip mi, ute naute, tua mite khempeuh in hih sihsehna ciam kha lo ding hi. Tu laitaka sihna pen ihmutna hi a, i sanggampa Lazarus ka va phong ding hi. Tu laitaka hanmuala i guigui mite phot kik ni hong om teitei ding hi. Ahi zong sanggam u le naute, tawntung nuntakna ngah theih nading Khazih itna awlmawh lo, ei ut ut thu tawh kalsuan, thuman mu gige, thuman za gige, teel lo, pom lo, Khazih itna thudon lo a i om mawk leh khatvei sihseh nang a dingin ni khat ni taktak ciang hong vaimuak taktak ding hi. Tua ahih manin a hun om lai-in Topa mai zong pha ni. Tua khatvei sihna pen tu laitaka sihna hi nai lo a, nang le kei in hun kinei lai hi. Tawntung sihna panin tawntung nuntakna i ngah theih nading tuni takin Topa nang le kei hun pha hong piak pen nakpi takin lungdam huai hi. Hih sihna pen migilote, migilo i cih takte Pasian thu langpante hi. Mi a that pah kei zongin, ang a kawm pah kei zongin, guta buluh in a sukvah a tovah lo hang, Pasian thuman mu, za, tel napi in pom lo, a tamtam cihna tai teitei mite kihal nading hih sihna Hebru Lai Siangtho hong gen ahi. Tua ahih manin sanggam u le naute, tuni taka kipanin i Khristian nuntakna in, nuntakna i cih pen Pasian a hi mawk a, Pasian deihna banga nungta mite bekin Pasian maipha mu ding cih ahih takteh, Topa kammal Lai Siangtho tawh ka nuntak zia a kituah nai kei leh khial ing ei Topa, tuni taka kipan ka nuntakna hong thaksuahsak in, i cih loh phamawh hi. Tuhuang khat, tukongvang khat, tukongvang lutna lampi khat bek, tucing khat, tute hon khat a ci Topa in a munmun a mualmual ah tute a khen kawikawi dingah hong pai hi lo a, tute a gawm dingah hong pai ahi. Tua manin tua tuhuang sungah a om lo mi peuhmah, tua tucingpa i ukna nuai-ah a om lo mi peuhmah in tawntung nuntakna ngah lo ding hi. Topa in hong telsiamsak ta hen. Hih migilote i kihal hun cianga i kihal nop het kei leh i zak thuman pom a, Lai Siangtho sim a, Kha Siangtho kimakaihsak a Topa kiang i zuat ding nakpi takin thupi ding hi. Tuni in ute naute, executive judgment, mawhsak thukhenna i ci diam ei pau in, tua thu tawh kisai kikum ding hi hang. Thu kikhen nading pen vantung hi pah malam hi. Thukhenna pen vantung hi ding. I thukhen mangpipa pen Pasian hi ding a, ute naute, a teci dingin thuman, thutaka gamta, thuman pom a, thuman a nuntakna tawh khek ngam lianga Khazih nung a zuite a teci hi ding hi. Topa in hong telsiamsak ta hen. Thukhenna a theihpih dingte pen nang le kei i hi ding thupi hi. Lungdamna Mate Lai Siangtho in Topa, Topa hong ci khempeuh vantung gam tung kim lo ding Lai Siangtho i gen hi mawk a, kuan nial thei ding i hi hiam? Tua ahih leh kuate tung ding hiam? Mangmupa in a mangmuhna sungah Topa in a gen, mangmupa Johan, ka tapa aw, hih thu gen in. Jesu teci panna le a thupiak 10 a zuite ci ngiat hi. Tua Jesu teci panna a cin thuciam lui khempeuh sunga thu kigente a khang a khangin thu hilh to a, Jesu thupiak 10 lencipin a kalsuan mite Pasian in it a dawimangpa in mudah hi. Piancil pek panin do to, do to, a khang a khangin do a, tuni ciang dongin do lai hi, sanggam u le naute. Hih bang Pasian i pawlpi in nih om thei ngei lo ding hi. Nih a om leh a khial hi ding hi. Pasian pawlpi in khat ahi loh phamawh hi. Tua Pasian ukna sungah a om mi peuhmah in vantungah thukhen ni ciang teci ngah ding uh hi, sanggam u le naute. Bangzah tan nuam ding hiam? Tu laitakin i sanggam, i u i nau, ahih kei leh i pawlpi mite, ahih kei leh mi khat i thuhilhna peuh, ama i buaih degree peuh i zahtak mana thuman i pom ngam lohte nak zumhuai lua hi. Khasiathuai hi, sanggam u le naute. Manlang takin hih thuman pom sawm ni. Vantung kum 1000 thukhenna teci ahi ding Pasian langkhat ah kiom mawk ding, bangzah tan nuam ding hiam? Face to face, maitang kituah a Pasian tawh thu kigumkhop ding, bangzah tan nuam ding hiam? Hih hun sungah i kihel nop leh tuni thuman sihpih ngam ding hi lo i hi hiam? Topa nang a ding singlamteh tawh a nuntakna piak, pa maisa lopi, amah le amah ki-it lo, a tapa iksik het lo hong piakna nangmah hong it man hi lo maw? Vantung amah tawh thu khenkhawm ding Topa in ama kiangah hong omsak nuam hi, sanggam u le naute. Bang hangin Topa itna nialnial lai ding i hi hiam? Tua muna om nuamte in tunin a upna khanto a, Pasian kiang zuan a, nusiat tuakte nusia a, paih tuakte pai-in, hangsan taka tangtaka din ngam nadingte teel a, a kalsuan uh kul hi. Topa in hong telsiamsak ta hen. Pawlkhatte in Khristian hihna baih mahmah ci. Khristian hihna baih lo, sanggam u le naute. Zuih le zeh cihte tam mahmah hi. Tan ding tam a, ngolh ding tam a, paisan ding tam hi, ol lo hi. Ahi zong a tawp dong a citak, a tawp dong a Pasian thuman a kalsuan mi peuhmah in tawntung nuntakna ngah ding hi. Sawltak Paul in, ute naute aw, amah nang le kei banga thanem hi. Ahi zong Pasian itna muang ahih manin kalsuan a, ka ngah ding kham lukhu in hong ngak hi. Kei a ding kibawlkhol khin zo ci ngam zen hi. Nang le kei bang hi lo maw? Ahi zong Topa in amah thupha pian ompih ahih leh nang le kei zong tuni i lungtang i piak nak leh amah tawh thu a khenkhawm ding Topa in tuni takin nang le kei hih chance, hih kuan hong pia lai hi. Kua tengin Topa teel ding i hi hiam? Thukhenna hun pen a hun hawmthawh loh takin kum 1000 sung kizang ding hi. Tua hun sungah hawmthawh om lo a thu kikhen ding mite, Pasian i thupiakna langpan a, langbai upna bek a nei, Egypt gam pan taikhia napi in, Egypt gam pana Kanaan gam tun ma lam kawmkal a om a, Egypt gam a thu omte, sabelte, nek le dawnte, kumpi inn a ahih kei leh a nasepna hoih lo teng uh lunggulh a, Egypt gam bekbek lawh a a nei mite in Kanaan gam luah lo mawk hi. I vekin Khristian hi hang, pai ngeingai hi hang. Kanaan gam i tun theih nading cihtakna i neih het kei leh, sanggam u le naute, Kanaan gam kilut lo ding hi. Egypt pana paikhiatna mawkin Kanaan gam tun lo a, upna sungah i cihtak kul hi. Do tuakte do kul a, hepkhiat tuakte hepkhiat kul a, nusiat tuakte nusiat kul hi. Ol lo hi tua ahih manin. Tua ahih manin ute naute, mite in nang hong et ciang khuavak i theih nading i nuntakna teci ahi ding nakpi takin thupi mahmah hi. A hun pen kum 1000 sung hun hawmthawh het lo takin hun kizang ding hi. Thawhkikna masa khit ciang, Jesu nih veina hong kumsuk ciang, amah lamen a a hing laite le amah lamen a hankhuk sunga a si mi, amah a ngak mite thawhkikna masa hong tho ding a cin zanin kipulak khin zo hi hang. Tua mite in kum 1000 thukhen dingin laktohna kingah ding hi. Bangzah takin nuam ding hiam? Pasian hehpihna tawh vanleng tuang Zomi lakah zong tampi tak kiom ding hi. Vanleng tung i tuan takte tawta lua kisa, a sang bang kahto leng nuam kisa, i tal bang kizawtzawt nuam hi. Vanlengte i zah 15000 sang zaw kam i cit loh Pasian in, sawltak Paul in ni kha aksite i galah a cih mah bangin, ni kha aksite kiangin Topa in hong lato ding a, tua hun ciangin bangzah takin nuam ding. Hihte na ngaihsun ngei hiam? Hihte tawh kha tha na lak kei leh na haksatna bekbek na et leh na haksatna nang khih ding a, hong vial ding a, nang taikhia zo nawn lo ding. Pasian thu tawh tha na la in. Thawhkikna masa a kihel mi siangthote le a hing lai-a Pasian mu tengin laktohna i vekin kingah ding a, kum 1000 sung Pasian mi siangthote in Topa tawh thukhenna kibawl khawm ding hi. Takciang sanggam u le naute, a thukhenna mun vantung hi a, thawhkikna nihna a ngah ding, Pasian thupiak nial, a nu a pa zahtak lo, milim bia, ahih kei leh Pasian min ciamnuihna zang, a nu le a pa it lo, guta, thuman lo, teci pang thapai, Lai Siangtho a mitin mu napi in, amah tekin mi muh loh nadinga khuhcip, thuman hilh nuam lo. Thukham Lai Siangtho sungah kei nong it uh leh ka thupiakte zui un cih mu gige napi in, Jesu a sih man singlamteh tungah thukham bei hi ci-a hilhna man lo hilh. Tua mi khempeuh thawhkikna nihna kihel ding hi. Topa in hong telsiamsak ta hen. Bangzah takin khasiathuai hiam? Tua hun ciang a Khristian hihna in amah gum zo lo ding. Biakinn lam nadinga tampi a kihelna in amah gum zo lo ding. A mipite dingin thuman thupha a sepna in amah gum zo lo ding. Thuman langpan mite thawhkikna nihna hong kihel ding hi. Bangzah takin khasiathuai ding hiam sanggam u le naute? Tua thawhkikna nihna ah a kihel ding mite i thaman ding, mi siangthote in vanah hawmthawh om lo tan kum 1000 sung thu kikhen ding hi. Thukhen a thuakte ut na hiam, thu a khen dingte ut na hiam, tuni takin na deihtel in. Nuntakna siangtho lo tawh kuaman Topa mai mu lo ding ci ahih manin, Khazih i hih theihna tawh i vekin tha la khawm ni. Khazih i hong piak thahatna tawh i vekin kalsuan khawm lo ding i hi hiam? Tuucing khat pa i ukna nuai-ah i vekin innkuan khat suak nai lo ding i hi hiam? Hih thuman zah i teel het kei leh ute naute, Sodom le Gomorrah amaute adingin kisikna hun kipia napi in awlmawh lo a, Noah i hun lai-in amau a khang mite adingin kisik nading hun kipia awlmawh lo a, vekun tui sung mei sungah a sih mah bang Pasian pammaihsa lo sanggam u le naute. Thuman za a a pom nuam lo mite suksiat ding Topan pammaihsa lo hi. Lai Siangtho sawltak Paul in bang ci hiam cih leh, mi siangthote in leitung mite thukhen ding, Pasian i mi siangtho Khazih nungzui a, ama i deihna nial a Khazih nung a zui mite in leitung mite le a mawh vantung mite thu a khen ding lamtak thei lo na hi uh hiam? Nang le kei i nasep ding tua hi sanggam u le naute. Bangzah takin lawphuai hiam? Leitung a tamzaw ci kei ni, i gam i gensiatna hi lo hi. Kawlgam sungah sum neite in upadi a kizo den hi. Thuman tawm hi ka cihna hi. Nunglama thupiang ka lunglut mahmah pen Victoria a muh naupang no kum 3 cing nai lo kibuan. Tuni ciang dong hih a mawhte kithei nai lo mawk hi. Bang hang hi ding hiam? Na 7 nai, nai 20 le nai 4 ni khatin a muh pawlsak nuam le kipawlsak thei ding hi. Ahi hang tuni ciang dong hih pa mawh hi cin upadi peuhmah kithiah thei nai lo. Bang hang? Thuman bang ki-ukna om lo hi. Ahi hang sanggam u le naute, vantung pana hawlkhiat a ngah mi limlim Pasian mai-ah ipcip cih bang om thei lo ding. A lungsim sungah a puakzia a limlim. Kua reverend, kua doctor, kua pastor, kua makai, kuamah om lo. Pasian mai-ah i vekin gamtatna kipulak ding hi. Nang thukhensakte ut na hiam, a thukhente ut na hi hiam? Ute naute aw, bang hangin lungkhamin khakun na hi uh hiam? Leitung mite thukhen ding i hih lam phawk unla, lungdamin kipak zo un. Na upna kiptakin len un. Mite note upna hong dot ciangin siangtak le kiciantak, lungduaina, lungnemna le nunnemna tawh na upna a gen thei dingin tunin na kiging un ci zaw hi. Lungkiat nading om lo hi. Teel tuakte hangsan taka teel a, nutsiat tuakte nusia ngam a Topa nung a zui mite in vantung kum 1000 thukhenna nasia takin Topa tawh thu kikum khawm thei ding. Tua Topa minthanna ngah ta hen. Korin masa lian 6 a neu 2na a cih pen nang le kei a dingin Topan hong piak thupha hoih lametna kip khat hi mawk hi. A neu 3na na en lecin, eite pen vantung mite thu a khen ding i hih lam thei lo na hi uh hiam, sanggam u le naute? Bangzah ta in lawphuai hiam? Leitungah na boi degree tanlang na ong kei zong phamawh lo hi. ABC na le at phial zong phamawh kei, na min a le a makin na at zong phamawh lo. Ahi hang tawntung nuntakna lua Pasian mi siangthote lakah na kihel nak leh, leitungah doctor thuap tul thuap za a ngah mite, thuman nialnial, Pasian thukham hemkhiakhia, mi siangthote thatthat, hih banga Sabbath thuman, Pasian hong itna thu laigilte tangkokote a nawlkhina, a hua a ensan mite, nang tua hun ciang olno tan thukhen theihna hun ngah ding hi teh. Topa hong piak hun hoih hun pha mawk zat ken. Topa tungah lungdam ko in ah thuman na pom zaw in. Tua Topan tuni takin na lungsim sungah na hong sem hen la, ama kiang zotna taktak hong hisak ngiat ta hen. Sawltak Paul in a upna thei sanggam u le naute, eite pen leitung mite bek tham lo, vantung mi, mimawh, vantung a mawh neite thukhen ding i hi lam mangngilh maw, phawk un la tha la un ci-in hong hanthawn zaw hi. Vantungah i sep ding tua hi. Ke, thukhen dan ding pawlkhat koici bangin kikhen ding hiam? Mangmuhna lian 20 a neu 13na, amaute a cih takte migilote, migilo i cih kua hi ta? Thupiak a nialte, Pasian thu a nial limlimte migilo hi ta hi. Bang hiam cih leh James laikhak in thukham khat na nial leh a veka 10, a veka kua na zui hang a khat na khial leh a vekin khial ci. Thupiak a nial mite, thupiak deih lo a a hemkhia mite, thupiak limlim awlmawh lo a, ama i deih bangbanga kalsuan, ama i ut thu teng hilh, Lai Siangtho sungah mun khat mun nih genna tawh ut bangbanga kalsuan a, mi a lampialsak mite, tua mimawh, migilote gamtatna sa tawh kizui-in thu kikhen ding hi. Mangmuhna lian 20 a neu 13 in siangtakin gen hi. Khat pulak lai ni. Mangmuhna lian 22 a neu 12na, mi khempeuh a gamtatna uh tawh kizui-in a thaman ding uh kipia ding hi. Topa in hong puak ding sanggam u le naute. Pasian thu awlmawh loin om kei ni. I gamtatna Topa in vantungah hawmthawh om lo, recordna laibu nei hi. Tua ahih manin Pasian i hong deihsak nuntakna tawh i kalsuan kei leh na laibu pen hawmthawh om loin kiciamteh ding hi maw. Tua ahih manin tunin Pasian i hong piak hun hoih hun pha, Topa nangma deihna hong telsiamsak in. Vantunga upadi zum a lut a, Pasian tawh sitni a semkhawm nuam taktak, Pasian tawh lamton khawm a, ama thu a kalsuan khawm mite, Enok in Pasian tawh tonkhawm hi ci. Khut kilena lamton khawm hi lo sanggam u le naute, a lungtang sungah Pasian thupiakte nuntakpih ahih manin Pasian in a si ding pammaihsak a hingtangin vantungah la mawk hi. Aw. Pasian thupiak tanglai mi siangthote nial lo a, a lungtang sung vuah nuntakna amau mun pia ahih manin tua hangin thumaanna pia hi. Noah in thumaan hi ci. David kumpipa in ka nu sung pan ka suah ma pekin mawh nei ka hi ci. I vekin ute naute a mawh hi napi hang, bang hang Topa hih thumaan hi ci kammal pia mawk hiam? Noah in thumaan hi, Enokte thumaan hi. Bang hangin thumaan? A lungtang sung vuah Pasian thu guangin gelin nuntak pia uh manin Pasian in thumaan hi ci. Tua mite ute naute, Kaina le Abela a naupa that a, amah guak a taisimpa, vantung a mawhna thu kikhen ding hi. Bangzah takin khasiat huai ding hiam? Tua ahih manin tua thukhenna lakah i kihel nop leh Topa thu i lungtang sungah i at kul hi. Milim bia ken a cih leh amah i itna tawh bia lo ding Pasian nei i hih man. Pasian min zangkhai ngaihsut ken cih leh Pasian min bang hangin ciamnuih, biakpiakna khong ciamnuih zat mawkmawk. Ei cih thadah sanggam Kawl milim biaten zong a Pasian mai vuah thohui pehna zong amau sat ngam lo zah dongin Pasian maipha zong uh hi. A Pasiante uh zahtak uh hi. Piangsak Topa a nei taktakte bang hangin Pasian thu hong ciamnuih bawl mawkmawk i hi hiam? Tua ding hi lo hi. Pasian i leh amah min zahtak bawl a amah i biak i pai ding hi. Pasian i taktakpi leh Pasian dang nei lo a, milim bawlsan lo a, amah tek i biak kul hi. Pasian piangsak Topa leh gumpa i takpi leh a Sabbath ni, ni sagih ni siangtho taka zanga amah pahtawi ni, piangsak Topa om hi cih teci pan nin bang hangin zang se lo i hi hiam? Hihte khempeuh utin i ut kei zong vantung kum 1000 thukhenna sungah a nial mite adingin thu kikhen ngiatngiat ding hi. A gamtatna bang uh, a ngaihsutna bang uh, a simtham a, a ngaihsutna teng, a sepna teng khempeuh vantungah hun hawmthawm loin thu kikhen ding hi. Tuate lakah i kihel theihna ding tuni i lungsim niamkhiatin Topa khephung zuankhawm lo ding i hi hiam? Mi khempeuh a gamtatna uh tawh kizui-in a thaman uh Topa in hong pia ding hi. Korin laikhak nihna lian 11 a neu 15na, hun bei ni ciang amau gamtatna bangun thuak ngawn ding uh hi ci. Tu laitakin bel Pasian hehpihna tawh nitang guahzu i vekin kisang khawm lai hi. A kibat lo hun hong om teitei ding sanggam u le naute. Tua na Pasian un bang hih thei tua na hi hiam? Noah ten tembaw bawl a, tembaw bawl a man khit tak ciangin tembaw sungah ganhing siangtho tawh a nin tawh Topa i sehsa a om zah tembaw sungah lut hi. Kal khat sung guahzu nai lo. Tua laitaka Pasian thu awlmawh lo a, Pasian thu a nialnial a langpanten zawzen sam, Noah aw, khualum hi zahta lakah nang le na innkuanpihte na ganhing teng sikhawm nuam nei, hong paikhia un, huih vot lakah nuntakna siangtho hong la un ci. Noah in bangmah gen lo hi. Tua hun ciang dongin Pasian in a itna lak lai hi. Ute naute, a kibat loh hun om teitei hi. Pasian i sehna hun a tun tak ciangin guah hong phin seuhseuh ta a, Kha Siangtho humop in tua hun tak ciang Pasian in vantung bek panin guah zusak hi ci lo a, leite kikakin tui lawnkhia to mawk hi. Pasian i nasep tuni i muanlah ding le Pasian kamciamte i muanlah khak ding nakpi takin lauhuai hi. A hun tu laitak Pasian hehpihna om lai-a i vekin nitang guahzu khuahunte i vekin kizangkhawm lai hi. I kibat loh hun hong om teitei hi. Israel mite aw, note in a siangtho lote na lawnpih khak lohna ding un amaute lak panin hong paikhia unla tuam om un a cih hun hi ta hi. Leitung mite tawh kisawh ding hun hi nawn lo. Nuntakna siangtho tawh nang kudai ngiat a, nang mimal nuntakna Pasian na teel takpi hun tuni tak nangma dingin hun hoih pen hi ta hi. Tu laitak na Pasian Jesu i biak kibang hi. I ni kilamdang lel tak hi. No tua kibang lel hiang. I biak Pasian tua pawlpi in vantung gam tun kei. Ute naute, vantung gam hong tun pen pawlpi hi lo a, Khazih deihna banga nuntakna in vantung gam hong tun hi zaw hi. Topa in hong telsiamsak ta hen. Thatang hatna hang hi lo hi. Hauhman le pilman hi lo hi. Ama thumanna hangin Pasian it a, a zahtak, Pasian kammal banga a bia, Abel a i biakna a sang Topa in tuni in thumanna a deih Pasian hi se ci ciat hi. Maw, tua ahih manin tuni in ama gamtatna tawh kizui in Topa in thukkik ngiat ding hi. A thukkik hun hong om ding hi. Tu laitakin kibang i hang i kibat loh hun hong om teitei ding ahih manin Lai Siangtho kammal in ci hi ci zaw i kalsuan ni. Tuni takin a thakin kihanthawn nuam hi hang. Timote laikhak nihna a lian 4 a neu 14na ah ama gamtatna tawh kizui in Topa in thuk teitei ding hi. Lungdamna Mate Lai Siangtho a lian 16 a neu 20na, mi khempeuh amau gamtatna ciat tawh kizui in Topa in thuk ding hi ci ngiat hi. Pawlkhat in Pasian thupiak 10 zui, mite in zong a zuih nadingin hilh a, tua mi in thupha ngah hi ci pah hi. Ahi hang pawlkhat in amaute in zong mu, hilh lo, nuntakpih lo, mite in zong a zui dinga hilh lo, tua mi in ciamsiatna tuak ding hi ci mawk hi. Hih lai-ah kilamdanna nasia takin hong om teitei ding hi. Tuni in meitu ahi biakpiakna man lo maimai leh Pasian in piancil pek pana mihing a dinga hong phuhsak Pasian i biakpiakna man tawh Pasian na bia ding hiam? Lampi nih na mai-ah teel ding kilui hi. Nang koi zaw zui zaw ding na hi hiam? Topa in hong telsiamsak ta hen. Thuhilhkikna a lian 12 a neu 14na na sim in, a pha hi ta leh ci, a sia hi ta leh, mihing khat i gamtatna ciat kiciaptehna laibu hong kilem ding a, Topa in amau i gamtatna ciat thu khen ding hi mawk hi. Hawmthawh om het lo ding hi. Tua ahih manin den in Siamah Muan Cing in phatna la hong saksak hi. Aw unau, i lung a kim na diam? Sihna in deidan nei kei, a haute zong a si, haute zong si, a zawngte zong si hi. Tuate hau deuh eite hih sihna amaute mah tomcik kum khat khawng khangto lai hen ci-in mai, ama mai-ah hehpih tuam deuh cih khawng ahih kei leh zahtak tuam deuh a sisak lo cih limlim om lo hi. A haute zong si, a pilte zong si, a nei lote zong si hi. Mi khempeuh sihna kiciam kha teitei ding a. Ahi zong sanggam u le naute, tuni tawntung nuntakna ah i kalsuan theih nading Khazih i sisan manpha le ama hong piak, ama i gamlim, tua khuapi lut theih nading gamlim hong lak, tua map tawh, tua gamlim tawh i kalsuan nak leh tawntung nuntakna nang le kei a ding hi lo ahi hiam? Thumanna tawh ama i maipha zong lo a, phutawm, lamzik tawm, ei thu a kalsuan tawmna Pasian cikmah hun thukimpih ngei lo hi. Topa in hong telsiamsak ta hen. Meitu hi lo a, thuman takpi tawh Topa a zuan ni i biak Topa in a thakin thupha hong piasuk ngiat ta hen. Tua ahih manin migilote in kha mahmah, amaute i nuntakna mahmah in kipuahphat hun ding le amau i a ding a kisikkikna hun ding Topa in a piak laitak a kisikkik het kei leh a lawh ding uh thaman in tawntung sihna hi mawk hi. Tuni in ei nuntakna in tua bang ahi ding Topa in hong deih nai lo hi, sanggam u le naute. Zomite Topa in hong it lua hi. Zomite tawntung nuntakna a ngah ding Topa in hong it lua hi. Tuni in na nuntakna khatvei na lungngai khawm in, nang le kei a ding hun hoih hun pha pen hi. Tua ahih manin ute naute, gamtatna a kiciaptehna Topa i thupiak thukhenna limlim ah gam khempeuh in upadi zang loin thu khen ngei lo hi. Hih thukhenna zong bang thukhenna kizang ding hiam ute naute? Vantung kum 1000 thukhenna upadi zang loin thu kikhen lo ding hi. Pasian i thupiak sawm, Mangmuhna lian 11 a neu 19na, ka et laitakin vantung kong kihong a, biakinnpi siangtho belmun sungah Pasian thukham singkuang ka mu hi. Thukham singkuang sungah thukham 10 om a, mi siangthote a thukham thukhen nadingah a zat ding thu hi. A piciang ding ahi. Tua ahih manin sanggam u le naute, bang hangin singlamteh tungah Jesu a sih manin thukham kisam nawn lo, sihna pan eite suakta zo, hong suaktasak zo hi, thukham kisam nawn kei. Bang hangin hih bang hilhna man lo tawh kihanthawn thawn i hi hiam? Nang tekin Lai Siangtho na sim hun hi ta hi. Nang tekin na zon hun, nang tek na kikhel hun hi ta hi. Nang tekin na teel hun hi ta hi. Tuni takin Topa na teelna Topa in hong hisak ngiat ta hen. A gamtatna uh kiciaptehna sate le Pasian thukhamte kisaikak ding, Pasian thu a zuih loh dan dan un Pasian in amaute a dingin hehpih huaisa nawn lo ding hi. Sodom le Gomorrah Topa in pammaihsa lo hi. Vantungah dawimangpa Satan i nung a zui mite pammaihsa lo in leitungah den na suk hi. Tuicin hun lai-a mite pammaihsa lo in Topa in tui tawh a vekin siaksiang hi. Teel ding thu a om lai-in teel lo a, Pasian a dingin teci pang lo a, ama i ut bangah a kalsuan mite Topa in pammaih a sak het loh hun hong tung teitei ding hi. Tua ahih manin na Khristian hihna tawh lungkim ken, a tamtam cihna tawh, Pasian hehpihna tawh hih bang thu genin ka vah lai mun khat, Shan gam Shan Circle leader pa, Pastor Solomon tawh Bawduan ah Pasian nasepna nei hi ung. Tua le tua ka nasepna uah Lai Siangtho kikumkum sanggamte khat in, "Sia aw, tua banga thuman ahih leh ka siate uh hong dong phot ding hi. Siate hong dong phot in tua takte thuman in ci ni," ci. A siate hong tua bangin gen ngei lo ding sanggam u le naute. Bang hangin en i siate motmuan i hi hiam? Nang tekin Lai Siangtho na et hun hi ta hi. Nang tekin thu na kan hun hi ta hi. Nang mitin na muh kul a, nang mit man sim a, nang tekin tawntung nuntakna na teel kul hi. Topa in hong telsiamsak ta hen. Zomite in i siate peuh, i doctorte peuh kimuang kha hi. Ka nu ka pa hih thu a muang ning ci leng kei lai pian pan khang kha hi. Ka pa nung ka zuih loh phamawh mawk hi. Nang tekin na kan kul hi, nang tek na pianthak kul, nang tekin thuman na zuih kul hi sanggam u le naute. Na nu a dingin nang khensatsak thei lo cina, na pa a dingin nang khensatsak thei lo cina, nang a dingin na nu na pa ten hong khensatsak thei lo hi. Tawntung nuntakna nang tekin na san kul hi. Kuamah nang khem zawh loh nading ei tek i kigin kul hi sanggam u le naute. Pama i sia, pama i upapa, pama i siapipa, i doctor, i muanhuai teng i dotdot kan Jesu hong kumsuk leh bang lawh ding i hi hiam? I Khristian nuntakna in man nei lo, man ta hi. Kum 1000 thukhenna mi siangthote nang a ding na thuak ding mawh thaman thu khen ta ding hi. Tua ahih manin i siate cici nawn kei ni. Lai Siangtho Topa kammal nang tekin na sim in. Thuman pom tuakte manlang takin pom in. Tua pen Topa i deihna hi. Topa in hong telsiamsak ta hen. Tua ahih manin ute naute, tunin Lungdamna Johan laikhak masa lian 3 a neu 4-na, thukham palsatna in mawhna hi ci a, tua mimawhte thukhenna a thuak dingte pen thukham palsatte hi mawk hi. Upadi thu phauhte hi. Upadi limlim a palsat mite Pasian i gam tawh kituak lo hi. Pasian ukna sungah i uh leh Pasian i zia le tong i neih kul hi. Pasian i zia le tong le ama i huang sungah a khun thute i zuih kul hi. Moses a khat vei Pasian nasem kamtuam ngah ci-in amah kamtuam tawh hong paito hi. Tua le a paina pawlpi upa pan, "Kei om keng, na na pai nai ken," ci hi. "A nang na om loh hang ka pai kul hi, Kha Siangtho in hong sawl hi," ci. "Na pai nai ken, kei om loin bangmah piang tuan lo ding hi," ci. Tua le Moses hong kahto takpi hi. Moses hong kahto takteh bang ci hiam cih leh, mun khatah a zin tunna, a an nek ama ut hun a ne, a kuangte sil lo, a ut bangbang a om takteh a inntekpa lungkim lo ta. Hih dan a na om leh lengnate i zat ding thuhun om a, inntekte i gamtat zia ding thuhun om hi. Lengnate lam pan inntekte zahtak kul a, inntekte lam pan lengnate zahtak kul hi. Tua ahih manin hih bangbang a naupang le numei naupang lah hi lo, nang ut thuah hong lut in, kuaman an ne in ci zo, nang ut thuah luh a ne suk, na pakan sawp lo, na nu gual in na pakan hong sawpsak, tua bang om lo ding hi. Na tam nop leh ci lian. Hih inn sungah tam nuam a, an ne a na khawl nop leh inn neite i upadi na zuih kul hi ci lian. Tua le tua teng kicih khit teh a ci hong ling tantan lian. Ken bel a na huaisa. A inntekpa kiang, tua zah liang ding bel hi sam kei a, hiang kilawm lo i sak le a gamtat kilawm lohna teng damdam gen hi. Sia Khai aw, hi lo hi. Kei pen tua hun teh Sia Khai aw ci. Sian gam ka tun nak le Sia Khai. Manli pan Kawlpi lam ka tun nak le Sia Pau Boih. Ka sang kah lai bel Sia Kala khawng hi ve maw. Ka min tuamtuam ngah, tua le inntek pan Sia Khai aw ci. Tua bang hi lo hi. Lengna pan inntekte i thukhun a theih kul hi. Inntekte in zong lengnate i zahtak nading om hi. Ci lian, tua le ei mi sia amah bel Tahan ah khatvei kimu hong hopih het lo hi. Hehpih huaisa ka hih man Moses biakinn huangah samin nitak an vak hoihtakin zan nih lumsak hi. Sia aw, hih huang sungah nong om tak ciang hong telkhial ken. Nang le kei kizopna pen, nang zong Pasian nasem, kei zong Pasian nasem, lumu hi, unau khat hi a. Ahi hang kham theih, guih theih limlim biakinn huang sungah hong lutpih ken. Thu nong ngetsak le Lai Siangtho sunga om lo kamtuam zatna limlim hih huang sungah hong ngetsak ken. Nang kong it luat mana kong gen hi maw? Tua ahih manin hih banga nong pai pen ka lungdam hi. Nuamsa mawh ken. Na ut bangbangin om inla, kong vak dandan a lim a al bangbang pia zo keng, na duh bangin ne in. Na sep dinga kilawmte semin suakta takin om ing ci kai ve. Tua ahih man sanggam u le naute, mun khatah i pai takteh ka gen nopna thu in, a inn nei, a mun nei, a makaite i upadi omna i om kul hi. Pasian it a, Pasian zahtak a, Khazih nungzui hing a kici mite in Khazih thu i man kul hi. Khazih thu mang lopi in bang hangin vantung gam kitung thei mawk ding hiam? Johan laikhak masa lian 3 a neu 4-na, thukham palsatna pen mawhna hi. Vantung gam i cih limlim, Mangmuhna lian 21 bupna sim in. I luah ding khuapi siangtho ding dan zia, na zak ngei loh kham manpha, suang manphate, kham citakte, kepte tawh kibawl ding hi ve. Tua lai-ah limlang banga kimu, na gamtatna, na sung na puak kimu khuapi siangtho sunga om ding. Mawhna zukham nengnang ci khong, angkawm ci khong, thuman lo a teci pang thapai ci khong, tua munah om le kilawm in na um hia? Kilawm het lo ding hi. Tua cih thadah ka zumpuan a kang tunga samvom zavom hong tusuk pen tuni ciang nong siang thei lo, kilawm kisa lo, ka silh tha dah hi. Maw? Tua ahih manin ute naute, vantung gam a siangtho mun i Pasian siangtho hi. Tua tawntung nuntakna i tun theihna ding thukham palsat mite tung thei lo ding hi. Tuni-in Pasian i it manin a thupiakna kalsuan ni. Bang hangin Kha Siangtho sawlcin ei le ei vak thahpin i mipihte khemkhem mawk i hi hiam? Topa nong telsiamsak ta hen. Tua ahih manin tua mun i tun nop taktak le tunin Topa thu lungngai, ama thu tawh kalsuan ding hi lo i hi hiam? Rom laikhak lian 6 a neu 3-na ah, mawhna thaman in sihna hi. Hell khuk, mawhna thaman. Tunin Pasian kiang zuan nuam lo a, Pasian deih banga kalsuan nuam lo teitei, Pasian thuman mu napi cin nang tekin sik cipsuk, mi a thei nuam, ahih kei leh mi thuman a kikhel dingte ana tanghial a na khan nak le hih sihna Pasian nang tung tungsak ding hi. Nang adin mi siangthote in vantungah kum 1000 hawmthawh het loin hun zang ding hi. Thu khen ding hi. Tua laitak na ngah ding ngaihsun sin, lawphuai lo ding hi. A hun om lai-in Topa kiang zuan ni. Mi gilo i cih tak ciangin mi that a, a diang vanvante hi pah tuan lo hi. Upadi thupha, upadi langbawl sancin Pasian thu limlim a nialbawlte khempeuh gilo hi pah hi. Tua ahih man sanggam u le naute, mi i that kei a, thuman teci pang kei a, i nu i pa i zahtak phial hong, Pasian i Sabbath siangtho i nial vauvau teitei laiteng, bang hangin Pasian it ing kici a, it kici thei mawk ding hiam? Nu hong it ing, pa hong it ing cin na kampau in a gengen hang, a le a makin gamta lecin cikmah hun in na nu na pa, ka tapa in hong it hi ci ngei lo ding hi. Thumang lopi in ka nu, ka tate in kei hong it hi, na nu na pa in a ci ngam diam? Ngaihsun in. I mihing ngaihsun in hih ciangciang kimi hi. Kingaihsun thei lua hi. Tua ahih man tawntung nuntakna kum 1000 thukhenna sungah hihte khempeuh thu kikhen ciatciat ding a, paulap bang mi khempeuh in tawntung nuntakna kingah lo ding teci ahi ta hi. Topa nong telsiamsak ta hen. Tua ahih man sanggam u le naute, tunin kei koi mun, kei tun nadinga kilawm koi lai hiam? Ka teel dinga kilawm lampi in koi lam hi zaw hiam? Na theihtel zawh kei leh Kha Siangtho kimakaihsak in. Topa kimakaihsak in. Ama hong itna in tuni, zani tuni kikhel lo hi. Tuni ciang hong itna kilamdang lo lai hi. Na nuntakna hong kikhelsak nuamin nang i lungtang kongkhak tunin hong kiu hi. Na lungtang na pia nai ding hiam? Migilote a pumpi a taksa lungsim a ngaihsutna tawh a vekpi in kisusia ding a, khatvei zong hong tho nawn lo ding hi. Tua ahih man sanggam u le naute, tunin hih laibu, laibu minthang mahmah khat tunin kong meihset nuam hi. The Great Controversy a kici laibu minthang mahmah, Kha Siangtho humop laibu a kici laibu, laimai 660-na na na en lecin, migilote hell khuk sungah a thuak ding zah uh, a gamtat khitsa uh a vek siksekin kilem kik ding a, hawmthawh om lo ding. Topa in tua bang tekin amaute tungah thuk ding hi ci mawk hi. En mel, i mawhna, tua hunin mawh kha kai teh, kum sawt, kum 3 kum 4 bang pai ta teh, Topa in maisak in teh, ci kha hi hang. Topa din maw, mawh maisakna na nget masiah, kisikna man na ngah masiah, Topa record sungah kiphiat lo om gige hi. Tuni Khazih sisan lo ngal, i hauhna, i mawtaw, i tai-in, i cihtheihna, i pilna, i degree, tuate khempeuh in bangmah hong gum zo lo hi. Khazih sisan hangin tunin kikhelin Topa kiang zuan ni. I doctor-te in hihte hong gum zo lo sanggam u le naute. Pasian it a, Pasian zahtak a, ama deihna bang i kalsuan ding nakpi takin thupi hi. Thukham khat i palsat nak le a dang kua i zuih hang lamdanna om lo a, a vekpi a kithuphak mah tawh kibang hi. Tua ahih manin i dam lai sungin leitungah tawmvei Kawlgam bang ci leng tu laitakin 2014 March kha in Yangon ah medical missionary ah ka sep lai-in Doctor Thui Li te tawh bang hong gen hiam cih leh, leitungah cancer a tam penpen gam 10 lakah a gam sagihna Kawlgamte kihel hi ci. Tua lakah Kawlgamte a kum tam penpen kum 76 le kum 6 ciang bek a tam kinei sanggam u le naute, nang kum bangzah din, kum bangzah a hing din na kiging hiam? Pasian na ka seppih Sia Mang, Sia Khai, Khua Mang Mu, Sia Laibuk Zuak, Sia Pan, Sia Khai aw, kei pen a hing tangah Pasian mu ding ka kiging hi ci. Hoih mahmah hi tua zong. Ei tunin bang ding i kiging hiam? Kawlgam i tuatna tawh kum 76 le kum 6 ciang ahih leh, leitung nuntakna in Pasian hehpihna tawh kum bangzah na kheng khin hiam, na kingaihsun sin. I nuntakna hun tom mahmah hi. Hong nei Topa din tunin nungta nai lo ding hi hiam? Pasian Sabbath-te awlmawh loin, Pasian thupiakte awlmawh loin, Pasian thupiakte awlmawh cih thadan upna na neih nak leh tawntung nuntakna kitan thei kei na uh tu din na gamta zong hilhnate tawh buaibuai lai ding i hi hiam? Hilhna man lo pan khanlawh hun ta hi. Tua ahih man tuni-ah i nuntakna Topa i thak ap ding nakpi takin thupi hi. Mi khat in thupiak a nial a, tua thupiak a nialna tungtawna ama i nuntakna kisim deuhdeuh, a khang a khang a kisim deuhdeuh pen, a khang tawn kum 76 le kum 6 sung vilvelin Pasian thupiak nial dingin tuat lecin, kum 76 le kum 6 a thalawh thaman vana mi siangthoten thu khen dinga, a khang tawna a nial, a langpan, a nuihsan, a simmawbawl Pasian thukham ama tungah gah hoih mahmah pia dinga, tawntung sihna pia ding hi mawk hi. Tua ahih man sanggam u le naute, nakpi takin i ngaihsut ding thu in, nuntakna siangtho lo tawh Pasian mai kimu lo dinga, Israel mi tawh tu-in note tungah hih bangin hong bawl ding ka hih manin, na nuntakna siangtho san kipuahpha un, na Pasian tawh a kimu ding tunin kiging in. I Pasian tawh i kimu ding i kigin kul hi. I Pasian cih thadah in, Taimute, NLD party, Daw Aung San Suu Kyi hong pai ding hileh i puan neih teng silin a hoih thei penin kizem hi lo i hi hiam? Jesu Khazih nang hong tanpa, na khempeuh na bangkua sung hong sik Topa tawh kimu ding tunin nang koici kigin na hi hiam? Lawphuai hi lo hiam sanggam u le naute? Na haksatna bekbek na et a, na haksatna bekbek a na thumthum le tua tan hong vuk nek lel dinga, Pasian hoihna na mulah kha de aw. A hun a tun mai, tunin Topa maipha zong ni. Mi khat i mawhna a bawlna pen hih ci bangin kiciamteh themcik khat. Gentehna in Kaina. Kaina pen mi that masa hi. Thuman lo teci pang masa hi. Bang hang? Biakna man tawh biak ding Topa in ngen a, phuak tawm malam hi. Pasian Sabbath ni Pasian pahtawi ding gen a, phuak tawmin a langkhatah bia se cihciah ding. Pasian in deih lo hi sanggam u le naute. A naupa tawh a biak kibang hi. Ahi hang Pasian sang lo hi. A biak uh kibang thuman. A biak uh Jesu kibang ahi ve, a man hi ve. Ahi hang bang hang Pasian sang lo? Thumanna kihel lo, phuak tawm, ama hoihsak thu, aman masuanin Pasian bia ahih man Pasian deih lo hi. A omsa Pasian upadi ah kileh a, kihei a, thuman lampi ah Jeremiah kamsangpa'n Israel mite tungah a gen thu in hih bang hi. Pai inla lam ka bom ah ding inla hih bang thu gen in. Israel mite aw ngai un. Na gamtatna sate kisik un. Lam ka bom ah ding unla lam hoih ahi lam luite tunin dong un. Bang hangin phuak tawmtawm, phuak tawmtawm na hi uh hiam? Kaina in hih bangin a phuah tawm manin ama i nuntakna thaman vanah kiciamteh. Tuni ciang dong vangam tung nai lo hi. Zong thokik nai lo hi. Ahi hang ute naute, thawhkikna nihna kihel dinga, ama a dingin mi siangtho nang le kei in Kaina a ding thu kikhen kha lai ding hi. Bangzah takin nuam ding hiam? Ahi hang thukhenna a thuak dingte lamah thuman mua i teel het kei leh kum 1000 thukhenna a thuak nang le kei mawhna a dan thuak ding kikhang lo ding hi. Nang koi bang ut na hi hiam? Mangmuhna lian 21 a neu 7na, kei hong it a, kei hong zahtak a, ka thuman bangah a nungta mite i ngah dingin bang hiam cih leh kei pen amaute Pasian ka hi ding a. Halleluiah. Nang le kei i Pasian amah hi ding hi. Nang le kei a ta hi ding a, a gualzote hi ta ding hi sanggam u le naute. Kikhem suk kikhem toh leh ka siate un hi ci, doctor pan tua ci hi, cihte zang nawn lo zong Topan tua ci hi. Nuntakna siangtho tawh Topa kiang zuan a, i hihna khempeuh Topa kimakaihsakin, tunin Topa hong deihsak nuntakna in bang hiam ci-a lungngai kawm a, bang hangin nang thuman thei gige? Lai Siangtho sungah ni sagih Sabbath ni in Pasian ni hi, tua ni nang na tanu na tapate tawlnga ding thei gige napi cin, bang hangin a ni masa ni tektekin Pasian leh biakse na hi hiam? Kaina biakna Pasian sang lo hi. Bang hang? Thumanna kihel lo hi. Tunin Jesu bia tektek hi hang, kibang hi sanggam u le naute. Ahi hang Topan hong sang kei kha deh. Thuman panin thutak a tunin kalsuan khawm lo ding i hi hiam? Pasian thuman a hangsan takin kalsuan nuam ing. Tunin ka nuntakna Topa kimakaihsak nuam taktak ing na cih leh, tuni in minute 2 sung Topa tungah thunget khopna nei ding hi hang. I hunte ci ngai man hih pan khak bawl ding hi hang. Pasian tungah, Pasian ki-ap nuam ing, Pasian in tunin kei hong makaih hen. Tawntung nuntakna hangin kum 1000 sung Pasian mi siangthote tawh thukhenna a khen dingin kei zong ut ing, siampi nam, Pasian i kumpi nam ut ing na cih leh minute 2 sung hun la in Topa tungah ki-apna nei ni. Vantung leitung na khempeuh bawlin a piangsak a vanglian kong biak uh Pa Pasian, tunin nangmah in na tate thupha hong pia in, a diakin leitungah nuamsa in picingin nangmah tawh a tonkhawm den dingin nong bawl hi napi in, mihingte in kote i teelkhialhna panin hih nuntak tawntungna ka sumkha uh a, ahi hang nangma nong hehpihna in zani tuni kikhel lo itna Pasian na hihna nong kilangsak a, nangmah tekin nong gupkik thupha tunin ka tel uh a, ka zakha nakpi takin ka lung uh dam hi. Tuni takin huihlak thuman tangkona nitak kua nangma tungah kong ngen uh a, a nitak kua dong nangman zawh theihna thupha nong piak man nakpi takin ka lung uh dam a, na min siangtho kong phat phapha uh hi. Pa Pasian, tuni takin ka zak uh thu le late phatna pongpong le biakpiakna pongpong tawh a lungkim lo Topa na hi citciat a, tunin a kiphuak tawm limlim a deih lo Topa, nangma kammal banga nungta a, nangmah a thanem pipi, nangmah i kiang hong zuan a, nangmah hong pom, nangmah hong bel tantante i Pasian na hihna tunin phawkkha ka hih manun zong nakpi takin ka lung uh dam hi. Vantung kum tul thukhenna sungah kote ka kihel theih nading uh ka upna uh ka thanemnate uh nangman hong huh in. Tunin nangma ading nungta taktak ning, Topa ading ka nuntakna kipia taktak ning ci-a na mai nuai-ah hong ki-ap Zogam leitang sung le mun tuam gam tuama pianpih Zomi sanggam u le naute tungah thupha lametna takpi hong ngahsak in. Amaute lungtang sungah na thupiakte nuntakpih in. A kibawltawm nipi man lo peuh, ahih kei leh a kiphuaktawm upna man lo peuh, tuate tawh hong bia pongpongte hi lo a, tua sung pan manlang takin diangkhian Topa ciaptehna Sabbath ni-in nangmah hong itna tawh piangsak Topa om takpi hi ci teci pangte lakah hong kihel theih nading, nangmah gumpa honpa in hong sangin nangmah i nong lah lampi manah kalsuan a, tuucing khat i ukna nuai-ah tuute lom khat sungah, tuuhuang khat sung le tuu kongvang lutna kongvang khatah kote tawh kiban hong lutkhop theih nadingin khensatna a nei na tate tungah tunin nangma ading nuntakna siangtho a neihna taktak uh a suah theih nading a thakin thupha nong piak ding. Dawimangpa in a hun tom mahmah ahi thei a, na tate khemna tuamtuam, hilhna man lo tuamtuam hong guang ta hi. Tuate ka puk ka hoih het loh nading na tate nisimin ka kha galdona vuah nangman hong ompih a thupha nong piak ding. Hun nong zawhpihte tungah lungdam ko in, ka nisim nuntakna uh le tuni hih thuman tangkona hong ngaihsak ka nu ka pa sanggam u le naute tungah nangma hehpihna a thakin pumpi damna kisamte damna, lungnop suahtakna kisamte lungnop suahtakna, khalam zawngkhal mite khalam thaksuakna ngah, nangmah tawh lamtonkhopna, nangmah gumpa honpa in teelna le thuman ah tangdinna taktak ka ngahna uh nong suahsak ding lunggulhna lianpi tawh min ngaih penpen, min lian penpen, nangta i ka Topa Jesu min suang hih thu teng ngenin kong ki-ap uh hi Topa Pasian aw. Amen. Amen. Lungdam ei guai. A nitak kuana Topa nong zawhpih ta ei, Zoom ah hong lut nuamte kilut thei ta ei maw? Siamah Kim Nu in hong ding nawn kei ning ci ahih manin ah ama thu mang ta mai hang ei.